Awˬ bon jaˇ ve yoˬ le. Ngaˬ hui teˇ pawˆ g'a k'awꞈ mawˬ daꞈ la ve awˬ lawn teˇ pawˆ, ngaˬ hui laiˉ g'aˇ k'o hk'e leh, bon yawˬ nyi ma haˍ jaˇ ve le. Laiˉ kaꞈ laiˉ te k'o, teˇ hpaˍ hpaˍ k'o bon maˇ g'a lawˬ ve pa taw leh, teˇ hkui teˇ yanˇ shinˉ nyi gaˬ k'o, yaꞈ k'aw juˇ k'ai leh bon yawˬ teˇ hk'e ca k'ehˉ nyi a ve chaw kaꞈ cawˬ paˆ le. Chi pa taw leh, chaw laiˉ g'aˇ k'o hk'e leh bon yehˬ hpaˆ daꞈ laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, yawˇ hui nyi ma haˍ jaˇ leh, bon yehˬ nyi ma haˍ jaˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'ehꞈ chehˇ a ve yoˬ. Chi pa taw leh, ngaˬ hui geh awˬ hpaˍ kaꞈ yaꞈ shawˉ naꞈ le, kaˬ lo chehˇ taˍ ve ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ kaꞈ, ngaˬ hui bon yehˬ htaꞈ nyi ma haˍ tuˬ yoˬ tehꞈ dawˇ a ve yoˬ. Teˇ hpaˍ hpaˍ k'o hk'e leh maˇ g'a mawˬ daꞈ ve shehˆ awˇ shiˉ hk'e gaˬ, awˇ ngaˇ shiˉ hk'e gaˬ ve pa taw leh, nyi ma haˍ jaˇ ve pa taw, bon k'awꞈ lawˬ la gaˇ jaˇ ve chaw kaꞈ ka paˆ le awˬ hkawˇ kaꞈ. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ kaꞈ chi teˇ hkui awˬ hk'aw lo ngaˬ hui สถานการณ์ htaiˇ kawˆ k'o สถานการณ์ไม่ปกติ k'oˆ ve le. ไม่ปกติ k'oˆ laˇ gaˬ k'o hk'e leh, jaˇ ve mehˍ le. Yaꞈ hk'aˇ ปกติ k'oˆ laˇ teˇ k'o maˇ jaˇ sheˍ mehˍ le. Chi pa taw leh, ไม่ปกติ ve awˬ yanˇ gaˬ ve pa taw leh, awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ gaˬ pa taw leh awˬ hk'e leh, haˍ ve awˬ yanˇ hpehꞈ ve yoˬ. Haˍ ve awˬ viˉ teˇ hpaˍ, ngaˬ nawˬ hui chi teˇ hkui hpehꞈ chehˇ ve awˬ yanˇ teˇ hpaˍ htaꞈ dawˇ nyi teˇ yanˇ htaˇ, nawˬ hui dawˇ nyi sheˍ. Ngaˬ hui lehˬ le, bon yehˬ awˬ maˇ g'a laˬ ve hk'aˬ nyiˇ shiˉ maˇ heˆ sheˍ. Nyiˇ shehˆ awˇ shiˉ ngaˇ shiˉ hk'e ceh tiˉ sheˍ ve yoˬ. Maˇ jaˇ ve le, awˬ moˍ chi hk'e ceh ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ awˬ viˉ teˇ hpaˍ nawˬ hui shiˍ laˇ. A sho-eˬ Iˉsaˍreˍlaˆ chaw co-e ve htaˇ, yawˇ hui ve awˬ co-e htaˇ, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw teˇ hpaˍ G'uiˬsha hkawˇ maˇ na ve htaꞈ pa taw leh, G'uiˬsha yawˇ hui htaꞈ shu ve mvuhˇ shu ve miˬ awˬ hk'aw lo awˬ ceˬ ca te tcuh leh, G'uiˬsha yawˇ hui ve Yeˍruˆsaˍlehnˍ venˇ hk'aw cawˬ taˍ ve jawˇmawˇ Sawˉlaꞈmonˍ te taˍ ve bon yehˬ lonˉ htaꞈ dawˆ paˆ piˇ leh, yawˇ hui shu ve mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo awˬ ceˬ te ve laiˉ chi hk'awꞈ laiˉ chi hk'awꞈ awˬ ceˬ te ve, yawˇ hui awˬ ceˬ te k'ai ve chehˇ htaˇ, ponˬ laˬ htaˇ yawˇ hui Yeˍruˆsaˍlehnˍ venˇ awˬ hk'aw lo chehˇ htaˇ k'o, yawˇ hui teˇ shiˉ le le, bon yehˬ awˬ hk'aw lo teˇ nyi le le yawˇ hui bon g'a lawˬ e chehˇ ve yoˬ. Tuˉ taˇ tuˬ g'a tuˉ taˇ chehˇ ve bon yehˬ awˬ hk'aw lo. Yaꞈ hk'aˇ, G'uiˬsha yawˇ hui htaꞈ ciˍ yanˍ piˇ leh, G'uiˬsha hkawˇ maˇ na leh G'uiˬsha yawˇ hui htaꞈ shu ve mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo awˬ ceˬ te k'ai tcuh ve awˬ yanˇ htaˇ, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw teˇ hpaˍ hui laiˉ g'aˇ yawˇ hui G'uiˬsha ve bon yehˬ awˬ k'ai, yawˇ hui G'uiˬsha ve bon yehˬ awˬ k'ai leh G'uiˬsha geh bon lawˬ bon ca lawˬ gaˇ jaˇ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw Iˉsaˍreˍlaˆ chaw teˇ hpaˍ hui yawˇ hui hk'aˬ hk'e te ve sheˍ teˇ hpaˍ, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw teˇ hpaˍ lehˬ, tawˇ pa haˉ te k'o, kuˉ hteˆ chi awˬ hk'aw lo le, Yeˍruˆsaˍlehnˍ venˇ hpehꞈ leh, chi ceˇ maˬ law k'o hk'e le, maˇ miˬ tawˇ pa haˉ le, maˇ miˬ guiˬ ve mvuhˇmiˬ hpehꞈ leh ngaˬ maˇ miˬ guiˬ ve htaˇ k'oˆ le awˬ ceˬ hpehꞈ chehˇ ve law k'o, ngaˬ Yeˍruˆsaˍlehnˍ venˇ awˬ ti, Yeˍruˆsaˍlehnˍ venˇ lonˉ bon yehˬ awˬ ti ngaˬ k'ai maˇ hpehꞈ ve pa taw leh, ngaˬ hk'aˬ hk'e te ve teˇ hpaˍ, ngaˬ te ve lehˬ, ngaˬ mehˆ hpfuhˇ chi kuˉ hteˆ venˇ hpawˇ lo hpfuhˇ a leh, G'uiˬsha geh lo bon lawˬ ve yoˬ. Leh G'uiˬsha geh lo bon lawˬ ve leh, yawˇ hui Iˉsaˍreˍlaˆ chaw teˇ hpaˍ hui G'uiˬsha geh bon lawˬ leh, yawˇ hui lawˬ jaˇ ve teˇ hkawˇ laˬ htaꞈ ma le ve teˇ hpaˍ shiˍ laˇ. G'uiˬsha-oˬ, ngaˬ hui htaꞈ haꞈ ga leh, nawˬ ve chehˇ kuiˬ, nawˬ chehˇ kuiˬ awˬ ti, nawˬ ve bon yehˬ awˬ ti, nawˬ htaꞈ ca kuiˬ awˬ ti awˬ hk'aw lo ngaˬ hui k'awꞈ la gaˇ ve yoˬ. Nawˬ ve hkawˇ htaꞈ maˇ na ve pa taw leh, nawˬ maˍ laˇ ve hkawˇ, nawˬ ve awˬ liˇ awˬ hkanˇ htaꞈ ngaˬ hui maˇ g'a yuˬ ve pa taw leh, yaꞈ nyi ngaˬ hui nawˬ ve shu ve awˬ ceˬ g'a hpehꞈ chehˇ-oˬ. G'uiˬsha-oˬ, ngaˬ hui g'a tuꞈ g'a hkanˍ chehˇ ve yoˬ. Nawˬ ve bon yehˬ awˬ hk'aw lo k'oꞈ e gaˇ ve yoˬ. Nawˬ ve bon yehˬ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh gaˇ ve yoˬ k'oˆ leh, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw hui yawˇ hui g'aˇ hteꞈ bon lawˬ chehˇ ve awˬ viˉ teˇ hpaˍ-oˬ. Iˉsaˍreˍlaˆ chaw hui ve awˬ co-e yawˇ hui ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ bon yehˬ maˇ g'a k'ai ve, bon yehˬ maˇ mawˬ ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ lehˬ, neˇ maˇ hk'e le teˇ ha pa maˇ heˆ awˬ viˉ teˇ hpaˍ-oˬ. Yaꞈ hk'aˇ yawˇ lehˬ, awˬ hk'awꞈ awˬ chi hk'awꞈ awˬ chi awˬ chi hk'awꞈ hpehꞈ ve yoˬ. G'uiˬsha htaꞈ g'uiˬ k'ai leh G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh tuˬ ve a hkaw-anˬ maˇ cawˬ ve. Chi pa taw Iˉsaˍreˍlaˆ chaw teˇ hpaˍ hui lehˬ, chaw teˇ hpaˍ lehˬ hk'a peu-eˬ maˇ heˆ leh, teˇ hpaˍ lehˬ G'uiˬsha ve bon yehˬ nyi ma ve bon yehˬ k'oꞈ e gaˇ ve yoˬ. G'uiˬsha ve bon yehˬ k'ai leh G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh gaˇ jaˇ ve yoˬ. สถานการณ์ oˇ ve leh สถานการณ์ chi teˇ hkui hpehꞈ chehˇ ve ngaˬ htaꞈ lehˬ, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw hpehꞈ chehˇ ve hk'aˬ hk'e ve yawˇ ve dawˇ hk'aˇ, yawˇ ve ความรู้สึก k'oˆ ve lehˬ, yawˇ hui dawˇ chehˇ ve chi ngaˬ เข้าใจ ve k'o ve le. Maˇ pa taw le, ngaˬ kaꞈ a naˍ chi teˇ maˬ hpehꞈ a pa taw leh awˬ kaˍ awˬ k'ai maˇ hpehꞈ, bon yehˬ kaꞈ k'ai maˇ hpehꞈ, awˬ kaˍ awˬ nu Hkriꞈ awˬ moˍ geh k'ai leh bon ca lawˬ e kaꞈ maˇ hpehꞈ, awˬ g'aˇ ca piˇ daꞈ e kaꞈ maˇ hpehꞈ, nyi ma hk'aw lo k'o k'ai gaˇ jaˇ, chehˇ maˇ g'a-oˬ. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ kaꞈ ngaˬ hui awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ chi teˇ hkui k'ai maˇ hpehꞈ ve awˬ yanˇ hpehꞈ ve pa taw leh, nyi ma htaꞈ g'a yuˬ tiˍ leh a shu yawˇ hk'aw lo chehˇ leh teˇ shiˉ teˇ shiˉ ngaˬ miˇ ngaˬ yaˇ htaꞈ kuˬ teˇ yanˇ htaˇ, yawˇ hui geh lo teˇ geh mui a leh Liꞈ hpu g'aw leh liꞈ hkawˇ k'a leh G'uiˬsha geh bon lawˬ ve yoˬ. Teˇ shiˉ le le shehˆ awˇ shiˉ, shehˆ awˇ ngaˇ shiˉ gaˬ ve yoˬ. Ngaˬ chi hk'e te chehˇ ve ngaˬ k'o, yaꞈ hk'aˇ ngaˬ hui teˇ yehˬ k'ai teˇ cawˬ ve pa taw leh nawˬ hui awˬ viˉ awˬ nyi chi ma ma ve mehˆ hpfuhˇ htaꞈ maˇ mawˬ ve pa taw leh, dawˇ hk'aˇ chi hk'aw mvuhˇ suhˍ k'oˆ ve ceh teˇ ceuˬ k'ai ve k'oˆ ve, bon yehˬ haˆ haˆ k'awꞈ la gaˇ ve, bon yehˬ haˆ k'awꞈ la leh nawˬ geh teˇ geh chehˇ a leh bon k'awꞈ lawˬ gaˇ ve, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ awˬ g'aˇ awˬ shaˉ gaˇ ve. Haꞈ ve awˬ viˉ teˇ hpaˍ-oˬ, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw ve awˬ co-e ve awˬ yanˇ htaˇ, yawˇ hui lehˬ yaꞈ nyi nawˬ ngaˬ hui hk'e le hpehꞈ chehˇ ve yoˬ. Bon yehˬ awˬ k'oꞈ e gaˇ ve yoˬ. Bon yehˬ k'ai leh G'uiˬsha htaꞈ oˉ k'oˍ pui gaˇ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ k'ai maˇ hpehꞈ. Yawˇ hui shu ceˬ shu hpfuhˆ te chehˇ pa taw leh yawˇ hui k'ai maˇ hpehꞈ. Yawˇ hui k'ai k'o shu tiˉ shu dawˆ pehˍ ve yoˬ. Nawˬ ngaˬ hui ve สถานการณ์ chi hk'e ve hpehꞈ chehˇ ve teˇ htaˇ, awˬ viˉ teˇ hpaˍ-oˬ, yaꞈ nyi lehˬ nawˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le kaꞈ nyi ma hk'aw lo shiˍ la chehˇ naˍ maˇ shiˍ. G'uiˬsha ve bon yehˬ lo k'ai leh G'uiˬsha htaꞈ ca ve chi teˇ maˬ lehˬ, nawˬ ngaˬ hui ve a shaꞈ hpehꞈ ve yoˬ. Nawˬ ngaˬ hui ve a shaꞈ hpehꞈ ve yoˬ. Nawˬ ngaˬ hui ve a shaꞈ hpehꞈ leh, nawˬ ngaˬ hui maˇ te k'o maˇ hpehꞈ ve awˬ ceuˬ leh ชีวิตประจำวัน k'oˆ ve นิสัย teˇ maˬ hpehꞈ e sheˍ ve yoˬ. Aˬ nyi htaˇ, saˍ laꞈ lonˉ bon maˍ keu ve teˇ g'aˇ le. Saˍ laꞈ lonˉ bon maˍ keu ve teˇ g'aˇ, internet hk'aw lo, YouTube hk'aw ngaˬ hpaw nyi leh yawˇ bon maˍ hkawˇ beuꞈ hpeuꞈ na ve gaˬ le. ประมาณ teˇ ชั่วโมง hk'e cawˬ ve yoˬ, yawˇ bon maˍ hkawˇ. Yaꞈ hk'aˇ yawˇ tawˇ yaw ve teˇ maˬ cawˬ ve teˇ hpaˍ-oˬ, ngaˬ kaꞈ ve chi a shu maˇ heˆ. Ponˬ laˬ taˉ htaˇ 2014 hk'awꞈ htaˇ ve bon maˍ hkawˇ hpehꞈ ve yoˬ. บันทึก keu a ve le, YouTube hk'aw. Yaꞈ hk'aˇ yaꞈ nyi ngaˬ 2021 hk'awꞈ, 2020 hk'awꞈ htaˇ hpaw na ve hkawꞈ hk'awꞈ hk'e gaˬ ve yawˇ bon maˍ keu a ve. Bon maˍ oˇ htaˇ yawˇ chi teˇ hkui hpehꞈ chehˇ ve สถานการณ์ yawˇ maˇ shiˍ. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ kaꞈ oˇ htaˇ maˍ ve leh chi teˇ hkui สถานการณ์ hpehꞈ chehˇ ve chi teˇ maˬ htaꞈ caˉ daꞈ la ve teˇ htaˇ, nawˬ ngaˬ hui htaꞈ heuˆ la chehˇ ve teˇ maˬ hpehꞈ ve yoˬ. Saˍ laꞈ lonˉ hk'aˬ hk'e k'oˆ le. Saˍ laꞈ lonˉ k'oˆ ve, yawˇ bon maˍ ve k'oˆ ve, ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ hk'a htaiˍ hk'awꞈ peuˬ ve chaw teˇ hpaˍ, shinˉ nyi teˇ nyi lehˬ nawˬ ngaˬ hui awˬ pon daꞈ jaˇ ve awˬ nyi hpehꞈ ve yoˬ ceˇ. Aˬ ma pa taw daꞈ jaˇ ve awˬ nyi hpehꞈ ve le. G'uiˬsha kanˉ te leh shiˉ peuˬ teˇ nyi te leh shiˉ peuˬ hkawꞈ nyi hk'a gaˬ G'uiˬsha kanˉ te leh, suhˍ nyi gaˬ la teˇ htaˇ G'uiˬsha jehˇ ve teˇ nyi htaˇ, oˇ teˇ nyi lehˬ hk'aˬ hk'e te ve le. Oˇ teˇ nyi lehˬ ngaˬ hui shiˉ peuˬ teˇ nyi te leh shiˉ peuˬ hkawꞈ nyi nawˬ ngaˬ hui kanˉ te chehˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo, shiˉ peuˬ suhˍ nyi, shinˉ nyi gaˬ la ve teˇ htaˇ, nawˬ hui mui taˍ leh shiˉ peuˬ teˇ nyi te leh hkawꞈ nyi awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ngaˬ hui geh chehˇ leh, G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ hk'aˬ hk'e te haꞈ shaˉ laˇ ve, G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ hk'aˬ hk'e te ponˬ laˇ ve, G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ hk'aˬ hk'e te g'a ponˬ laˇ, g'a caˍ laˇ taw laˇ ve, hpaˍ laˬ ve teˇ shiˉ awˬ hk'aw lo hk'aˬ hk'e te g'a ponˬ laˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ k'oˆ ve, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw teˇ hpaˍ yawˇ hui shinˉ nyi gaˬ le, วันสะบาโต k'oˆ ve le, yawˇ hui ve shinˉ nyi gaˬ la teˇ htaˇ yawˇ hui oˇ hk'e te ve yoˬ. Awˬ kaˍ awˬ nu ve awˬ lawn maˇ nyi maˇ dawˇ ve yoˬ. Shinˉ nyi gaˬ la teˇ htaˇ, shinˉ nyi gaˬ ve teˇ htaˇ, peuˬ hkawꞈ nyi awˬ yanˇ chi awˬ hk'aw lo G'uiˬsha hk'aˬ hk'e te ga ponˬ laˇ ve k'oˆ leh, awˬ ceuˬ oˇ teˇ hpaˍ htaꞈ hk'a dehꞈ dawˇ nyi a leh dawˇ nyi leh ngaˬ hui awˬ moˍ lonˉ teˇ geh laˬ leh G'uiˬsha ve mehˆ g'uˇ suhˍ laˬ leh teˇ g'aˇ k'o teˇ g'aˇ awˬ g'aˇ piˇ daꞈ ve chi k'o, teˇ g'aˇ k'o teˇ g'aˇ awˬ g'aˇ piˇ daꞈ ve, G'uiˬsha chi hk'e te ga laˇ ve, G'uiˬsha chi hk'e te ga laˇ ve k'oˆ leh, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw teˇ hpaˍ chi hk'e te ve ceˇ, shinˉ nyi gaˬ la teˇ htaˇ. Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo nyi kaꞈ oˇ hk'e k'oˆ a ve yoˬ. Iˉsaˍreˍlaˆ chaw teˇ hpaˍ yawˇ hui shinˉ nyi gaˬ ve teˇ htaˇ, yawˇ hui เทศกาล k'oˆ leh yawˇ hui pawehˇ gaˬ la ve teˇ htaˇ, yawˇ hui awˬ kaˍ awˬ nu maˇ te k'oˆ ve teˇ hpaˍ-oˬ, g'uˇ suhˍ hpawˇ ve awˬ lawn yawˇ hui maˇ k'oˆ. Yaꞈ hk'aˇ yawˇ hui k'oˆ ve hk'aˬ hk'e yawˇ hui k'oˆ daꞈ, yawˇ hui k'aoˍ daꞈ ve a ma le. Tawˇ pa teˇ k'o aˉ po k'o pawehˇ, aˉ po k'o pawehˇ chi beuꞈ nawˬ ngaˬ hui hk'awꞈ caˇ ve pawehˇ hk'a shuˍ shuˍ hpehꞈ ve yoˬ. Aˉ po k'o pawehˇ gaˬ la ve teˇ Iˉsaˍreˍlaˆ chaw teˇ hpaˍ hui lehˬ hk'aˬ hk'e le, yawˇ hui te ve lehˬ, shuˍ htaˇ G'uiˬsha Eˇjiˇtuꞈ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo awˬ ceˬ te tcuh laˇ htaˇ ve awˬ yanˇ htaˇ tawˆ la ve htaꞈ g'a ponˬ aˉ ve htaꞈ taˍ leh puiˉ hk'aw hk'aˬ hk'e te ve, nu teˇ pawehˇ kaꞈ maˇ g'a pa ve, aˉ po vuiˬ hk'aˇ teˇ pawehˇ kaꞈ maˇ g'a pa ve, awˬ hk'aw lo k'oˆ a ve teˇ hpaˍ lehˬ, hkuiˉ nu teˇ maˬ kaꞈ maˇ luˬ sheˍ k'oˆ ve Iˉsaˍreˍlaˆ chaw teˇ k'oˆ teˇ tcuhˉ ve, aˉ po vuiˬ hk'aˇ kaꞈ piˇ daꞈ jaˇ teˇ maˬ teˇ loˍ ve, awˬ chi hk'awꞈ G'uiˬsha yawˇ htaꞈ hk'e te nyi haꞈ shaˉ piˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ yawˇ hui aˉ po k'o pawehˇ teˇ cawˬ ve yawˇ hui pawehˇ le. Teˇ awˬ chiˇ mvuh ve. Hk'e k'o yaꞈ nyi nawˬ ngaˬ hui kaꞈ shiˉ peuˍ teˇ nyi te leh shiˉ peuˍ hkawꞈ nyi awˬ yanˇ chi awˬ hk'aw lo chehˇ taˍ leh, teˇ nyi le le shiˉ peuˍ teˇ nyi htaˇ G'uiˬsha ngaˬ htaꞈ hk'aˬ hk'e taꞈ ponˬ laˇ le. Shiˉ peuˍ nyiˇ nyi htaˇ ngaˬ hk'aˬ hk'e g'a te yaꞈ taˍ ve le. Shiˉ peuˍ shehˆ nyi htaˇ a shu ngaˬ htaꞈ ga laˇ ve le. Shiˉ peuˍ awˇ nyi htaˇ G'uiˬsha hk'aˬ hk'e te yuˬ ponˬ laˇ ve le. Lawˬ liꞈ g'aꞈ chehˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo, mawꞈ htawꞈ g'aꞈ chehˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo k'oˆ leh, ponˬ laˬ ve awˬ yanˇ shiˉ peuˍ teˇ nyi te leh shiˉ peuˍ hkawꞈ nyi ve chi awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ngaˬ hui geh chehˇ leh, Yoˇhanˬ teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui yuˬ tiˍ taˍ leh, G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh ve chi awˬ viˉ teˇ hpaˍ-oˬ, yaꞈ nyi nawˬ ngaˬ hui kaꞈ shiˉ peuˍ teˇ nyi te leh shiˉ peuˍ hkawꞈ nyi awˬ yanˇ chi awˬ hk'aw lo G'uiˬsha hk'aˬ hk'e te ga laˇ ve, G'uiˬsha chehˇ leh G'uiˬsha hk'aˬ hk'e te nyi haꞈ shaˉ laˇ ve awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ htaꞈ nawˬ ngaˬ hui dawˇ nyi chehˇ leh naˍ, saˍ laꞈ lonˉ chi teˇ g'aˇ k'oˆ ve, chaw teˇ hpaˍ hpaˍ shinˉ nyi gaˬ laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha jehˇ ve awˬ nyi hpehꞈ ve pa taw yawˇ kanˉ maˇ te ceˇ. Kanˉ maˇ te ve pa taw leh bon yehˬ kaꞈ maˇ k'ai gaˇ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ kaꞈ bon yehˬ k'ai kaꞈ maˇ le, maˇ k'ai k'o shu nyi puiˉ-aˆ, hki shu sawˉ saiˉ puiˉ-aˆ, shu nyi bawˬ puiˉ-aˆ, shu awˬ moˍ maˇ caˉ daꞈ ve k'oˆ puiˉ-aˆ te leh, bon yehˬ hk'aw k'ai leh bon yehˬ hk'aw ca mui leh zaꞈ. Awˬ viˉ teˇ hpaˍ-oˬ, saˍ laꞈ lonˉ chi teˇ g'aˇ k'oˆ ve hk'aˬ hk'e k'oˆ le. Hkriꞈ lehˬ ceˇ, Hkriꞈ lehˬ ceuˇ caoˬ ve Hkriꞈ awˬ moˍ ve oˉ k'oˍ hpehꞈ ve yoˬ ceˇ. Chi htaꞈ pa taw leh, Hkriꞈ ve oˉ k'oˍ, oˉ k'oˍ hpehꞈ ve Hkriꞈ ve awˬ to, ngaˬ hui Hkriꞈ awˬ moˍ hpehꞈ ve Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ to chi ve lehˬ, chaw bon yehˬ maˇ laˬ gaˇ gaˇ ve chaw teˇ g'aˇ ca mui leh ca mui leh zuhꞈ muiˉ ca jo la kaꞈ, awˬ to chi awˬ hk'aw lo loꞈ la ve pa taw leh, Yeˍsuˆ Hkriꞈ oˉ k'oˍ hpehꞈ ve Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ to, yawˇ ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve oˉ k'oˍ ve kanˇ paˆ yawˇ ve awˬ to awˬ hk'oˆ lo kaꞈ beh taˍ peuˬ ve yoˬ ceˇ. Ponˬ laˬ htaˇ k'o nawˬ ngaˬ hui kaꞈ dawˇ ve yoˬ. Teˇ hpaˍ k'o awˬ hk'aw lo bon yehˬ laˬ ve a yiˇ maˇ yuˬ dawˇ ve, teˇ hpaˍ k'o bon yehˬ laˬ ve awˬ hk'e maˇ le, maˇ shawˍ maˇ caˆ maˇ heˆ le, maˇ le zuhꞈ muiˉ ca ju la ve k'oˆ loˬ le. Zuhꞈ muiˉ ca ju la ve maˇ k'o, aˬ htoꞈ ma ca te la maˇ k'o, liꞈ hkawˇ k'a kaꞈ maˇ k'a ca mui ju la ceh kaꞈ, chaw chi hk'e k'o a ma te bon yehˬ laˬ le k'oˆ leh nawˬ ngaˬ hui jaw ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, yaꞈ nyi nawˬ ngaˬ hui hk'a lehꞈ k'awꞈ dawˇ nyi teˇ htaˇ, saˍ laꞈ lonˉ chi teˇ g'aˇ k'oˆ ve cawˇ ve k'awꞈ ve teˇ hpaˍ, yawˇ ตั้งใจ maˇ ตั้งใจ kaꞈ, bon yehˬ chi teˇ shiˍ awˬ hk'aw lo loꞈ la ve k'o, Hkriꞈ awˬ moˍ chi teˇ moˍ awˬ hk'aw lo loꞈ la ve k'o, bon maˍ hkawˇ htaꞈ yawˇ g'a, yawˇ na, yawˇ hk'a peu-eˬ maˇ na g'a, teˇ nyi hkawˇ g'a kaˇ-e kaꞈ, yawˇ g'a kaˇ-oˬ ve htaꞈ pa taw leh, Hkriꞈ ve kanˇ paˆ yawˇ awˬ hk'oˆ lo htawˇ kaꞈ biˇ chehˇ peuˬ ceˇ. Awˬ viˉ teˇ hpaˍ-oˬ, cawˇ jaˇ ve yoˬ. Yaꞈ nyi nawˬ ngaˬ hui ponˬ laˬ htaˇ te jaw ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ lehˬ, nawˬ ngaˬ hui teˇ nyi shinˉ nyi k'o choˬ kaˬ laˬ leh te chehˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ, ชีวิตประจำ ชีวิตประจำ k'oˆ chehˇ ngaˬ hui hpehꞈ chehˇ ve ce. Yaꞈ hk'aˇ teˇ hkui teˇ yanˇ nawˬ ngaˬ hui htaꞈ yuˬ hpaˆ laˇ ve teˇ htaˇ, Oˇ G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ve Hkriꞈ awˬ moˍ geh maˇ heˆ k'o ngaˬ chehˇ maˇ g'a law mehˍ. Nawˬ ve awˬ moˍ yaˇ geh teˇ geh maˇ heˆ k'o ngaˬ uiˍ la mvuh la law mehˍ k'oˆ leh, chaw laiˉ g'aˇ Hkriꞈ awˬ moˍ laiˉ G'uiˬsha geh bon lawˬ chehˇ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Haꞈ ve awˬ viˉ teˇ hpaˍ-oˬ, awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ htaꞈ nyi ve teˇ htaˇ, chi beuꞈ awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ hpehꞈ chehˇ ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ leh a sho-eˬ liꞈ hpu hk'aw lo ngaˬ hui k'awꞈ nyi leh k'oꞈ-e ve teˇ htaˇ, chi hk'e hpehꞈ chehˇ htaꞈ g'a mawˬ k'o, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw hui ve ความรู้สึก k'oˆ ve na g'a jaˇ ve Hkriꞈ yawˇ hui bon yehˬ awˬ lonˉ awˬ hk'aw lo laˬ leh bon lawˬ gaˇ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ kaꞈ bon lawˬ tuˬ a hkaw-anˬ maˇ cawˬ. Nawˬ ngaˬ hui kaꞈ leh bon yehˬ awˬ hk'aw lo bon lawˬ gaˇ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ kaꞈ laˬ tuˬ ve a hkaw-anˬ maˇ cawˬ ve pa taw leh, yaꞈ hk'aˇ G'uiˬsha bon htaꞈ chiˇ mvuh ve yoˬ. Chi teˇ shiˉ lehˬ, nawˬ ngaˬ hui saˍ laꞈ Iˉcaˆ htawˇ kaꞈ, พ่อหลวง geh le ผู้ใหญ่บ้าน geh k'ai leh a hkaw-anˬ ca lawˬ-e ve yoˬ. Yawˇ kaꞈ a hkaw-anˬ ca lawˬ ve teˇ htaˇ, ผู้ใหญ่บ้าน kaꞈ nawˬ hui kaꞈ te hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ shu awˬ liˇ awˬ hk'aˇ cawˬ hk'e te laꞈ sheh tsuhˇ tuˬ ehˉ hk'aw g'a cawˬ ve, mawꞈ k'aw hoˆ ve le, oˇ hk'e te hpehꞈ ve yoˬ. Nawˬ hui chaw kaꞈ maˇ maˇ k'o k'oˆ leh, a hkaw-anˬ peꞈ laˇ ve pa taw leh G'uiˬsha bon htaꞈ chiˇ mvuh ve yoˬ. Teˇ g'aˇ le le k'awꞈ la leh chaw kaꞈ g'a k'awꞈ ga la ve le. Hk'e k'o chi awˬ hk'aw lo ngaˬ hui yaꞈ nyi awˉ lawˉ peuˬ awˬ g'aˇ piˇ daꞈ laˇ ve le. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ yaꞈ nyi teˇ geh awˬ g'aˇ k'awꞈ piˇ daꞈ gaˇ tcuh sehˉ cawˬ sheˍ ve le. Nyi tawˍ teˇ tawˍ le. Awˬ viˉ teˇ hpaˍ-oˬ, nyiˇ maˬ teˇ maˬ ngaˬ hui a ciˉ dawˇ nyi gaˇ ve yoˬ. Yaꞈ shawˉ naꞈ le, ka tiꞈ, Laˇ huˍ hkawˇ k'o ka tiꞈ k'oˆ ve le. Htaiˇ hkawˇ k'o สัญญา k'oˆ ve, คำสัญญา, ka tiꞈ te ve k'oˆ ve. Ka tiꞈ leh คำสัญญา, Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo k'o พันธสัญญา lehˬ, yaꞈ hk'aˇ htawˇ kaꞈ nawˬ ngaˬ hui k'o ka tiꞈ yehˇ ve yoˬ. Ka tiꞈ k'oˆ ve chi teˇ maˬ htaꞈ, ka tiꞈ k'oˆ ve chi aˬ htoꞈ ma le. Ka tiꞈ k'oˆ ve chi Ka tiꞈ k'oˆ ve tcuhˉ kuiˬ chi aˬ htoꞈ ma le k'oˆ k'o, ka tiꞈ k'oˆ ve tcuhˉ kuiˬ chi lehˬ, tawˇ pa haˉ te k'o, ngaˬ nawˬ geh laˬ leh nawˬ aꞈ te laˇ tuˬ yoˬ, te-a mehˍ k'oˆ leh, k'oˆ daꞈ ve chaw nyiˇ g'aˇ chehˇ taˍ leh k'oˆ daꞈ ve k'oˆ daꞈ taˍ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Tawˇ pa haˉ te k'o, saˍ laꞈ Iˉcaˆ htaꞈ ngaˬ k'oˆ daꞈ leh, teˇ hkui k'o mvuhˇ hpeuꞈ a laˇ k'o 3 naˍ liꞈ htaˇ, nawˬ ngaˬ huˉ maˬ faˆ ca bawˆ e le. Nawˬ ngaˬ huˉ maˬ mawˬ daꞈ kuiˬ awˬ ti hk'aw le. Nawˬ awˬ na paˉ awˬ lehˬ saˍ laꞈ ehˉ hko mawˬ daꞈ tuˬ yoˬ. Nawˬ teˇ hk'aˇ mawˬ daꞈ a mehˍ. Chi ve lehˬ hpehꞈ ve yoˬ. Tiꞈ k'oˆ ve yoˬ. Ka tiꞈ awˉ lawˉ teˇ maˬ, ka tiꞈ chi teˇ maˬ chehˇ taˍ leh k'oˆ chehˇ taˍ. Ka tiꞈ nyiˇ maˬ teˇ maˬ, ka tiꞈ nyiˇ maˬ teˇ maˬ lehˬ hk'aˬ hk'e le k'oˆ k'o, a shu yawˇ awˬ to htaꞈ ka tiꞈ aˬ htoꞈ ma le. Tawˇ pa haˉ te k'o, chi hk'aw chi teˇ ha taˍ awˬ maˇ caˇ, awˬ lawn k'o awˬ caˇ hk'aˬ hk'e le, chu jaˇ ve pa taw ngaˬ awˬ tawˍ ve yoˬ. Ka tiꞈ hpehꞈ ve yoˬ. Ka tiꞈ ทำสัญญากับตัวเอง k'oˆ ve le. Ka tiꞈ te chehˇ ve shehˆ maˬ teˇ maˬ, chaw teˇ g'aˇ tawˆ, chaw awˬ moˍ lonˉ chi ma ma ve g'uˇ suhˍ lo chehˇ taˍ leh ka tiꞈ te ve. Tawˇ pa haˉ te k'o, yaꞈ nyi taˍ leh g'uˇ suhˍ k'o, ngaˬ lehˬ nawˬ hui chaw chi ma ma ve mehˆ g'uˇ suhˍ awˬ hk'aw lo ngaˬ ka tiꞈ te ve yoˬ. Ngaˬ lehˬ teˇ pawˆ e kaꞈ, aˬ ma le tiˍ maˇ k'awꞈ hteˇ-o ve yoˬ. Ka tiꞈ te ve yoˬ. Chaw chi ma ma ve hk'oˆ ka tiꞈ hpehꞈ ve yoˬ. Leh ka tiꞈ oˇ ve lehˬ, a g'a haꞈ shaˉ paˍ leh a shu le, ngaˬ hpehꞈ ve yoˬ. Ka tiꞈ awˉ lawˉ teˇ maˬ g'a haꞈ shaˉ paˍ, saˍ laꞈ Iˉcaˆ leh ngaˬ g'a haꞈ shaˉ tuˬ ve ka tiꞈ, yawˇ ngaˬ g'a haꞈ shaˉ ve yoˬ. Ka tiꞈ chi teˇ maˬ g'a yuˬ ve yoˬ. Yawˇ lehˬ ka tiꞈ chi htaꞈ maˇ yuˬ tiˍ k'o, yawˇ lehˬ yawˇ ka tiꞈ hpiˆ ve chaw hpehꞈ ve yoˬ. Ka tiꞈ k'awꞈ te yoˬ. Chi htaꞈ pa taw ka tiꞈ teˇ ceuˬ lehˬ, a yiˉ uiˍ jaˇ teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Chi lehˬ nyiˇ g'aˇ nyiˇ g'aˇ g'a haꞈ shaˉ ka tiꞈ hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ pa tiꞈ ka tiꞈ shaˉ caˇ nyiˇ maˬ teˇ maˬ, ka tiꞈ nyiˇ maˬ teˇ maˬ aˬ htoꞈ ma le k'oˆ k'o, awˬ to ngaˬ ka tiꞈ te ve ngaˬ lehˬ g'uˇ suhˍ k'o mvuhˇ hpeuꞈ awˬ maˇ caˇ ve ka tiꞈ oˇ teˇ maˬ lehˬ, g'a haꞈ shaˉ paˍ leh a shu le, nawˬ to hpehꞈ ve yoˬ. Nawˬ hk'aˇ nawˬ g'a haꞈ shaˉ ve yoˬ. Tawˇ pa haˉ te k'o, ka tiꞈ teˇ maˬ k'awꞈ cawˬ sheˍ ve le. Ngaˬ G'uiˬsha suhˍ k'ai leh ngaˬ G'uiˬsha geh bon lawˬ leh hk'e k'oˆ ve yoˬ. G'uiˬsha-oˬ, yaꞈ nyi taˍ leh g'uˇ suhˍ k'o, nawˬ ve kanˉ htaꞈ te tuˬ yoˬ. Awˬ kaˍ awˬ nu ve kanˉ htaꞈ ngaˬ maˇ te-oˬ. Chi htaꞈ ka tiꞈ te ve yoˬ. G'uiˬsha htaꞈ ka tiꞈ te ve g'a haꞈ shaˉ paˍ leh a shu le. Ngaˬ hui g'a haꞈ shaˉ ka tiꞈ chi teˇ maˬ awˬ lawn k'o, nawˬ ngaˬ hui shehˆ maˬ teˇ maˬ ve htaˇ k'oˆ le, chaw lonˉ g'uˇ suhˍ awˬ hk'aw chi lehˬ, ngaˬ awˬ to maˇ yaꞈ taw tuˬ ve chaw lehˬ a shu le, ngaˬ awˬ to hpehꞈ ve yoˬ. Chi pa taw ka tiꞈ chi teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui nyi ve teˇ htaˇ, ngaˬ hui ka tiꞈ te ve teˇ pawˆ le le g'a haꞈ shaˉ paˍ k'oˆ ve, ผู้มีผู้ที่ต้องรักษาสัญญา k'oˆ ve, ka tiꞈ k'oˆ laˇ gaˬ k'o g'a haꞈ shaˉ ve yoˬ. Hpaˇ e maˇ hpehꞈ-o ve, a yiˉ uiˍ jaˇ ve ka tiꞈ lehˬ g'a haꞈ shaˉ ve yoˬ. Ka tiꞈ htaꞈ maˇ haꞈ shaˉ k'o, ka tiꞈ maˇ k'oˆ, ka tiꞈ maˇ k'oˆ leh maˇ k'oˆ le, ผิดสัญญา, ka tiꞈ maˇ yeˬ ve tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Ngaˬ saˍ laꞈ teˇ hpaˍ leh saˍ laꞈ ehˉ teˇ hpaˍ shiˍ ve yoˬ. Ngaˬ awˬ to htaꞈ k'o, ngaˬ k'o ngaˬ awˬ to lo k'o, ngaˬ jaˇ maˇ heˆ leh, yaꞈ hk'aˇ htawˇ kaꞈ ngaˬ awˬ to lo k'o ka tiꞈ, ngaˬ leh te k'o, ngaˬ leh k'ai k'o, ngaˬ leh tawˇ maˇ te, ngaˬ leh k'ai ka tiꞈ te daꞈ ve cawˬ law k'o, mvuhˇ htehˆ uiˍ jaˇ leh k'ai maˇ hpehꞈ ve awˬ ceuˬ, ka tiꞈ htaꞈ yuˬ tiˍ leh awˬ yanˇ hk'a cawˬ k'ai taˍ ve yoˬ. Chi pa taw saˍ laꞈ ehˉ teˇ hpaˍ lehˬ, saˍ laꞈ iˉ caˇ hui maˇ k'oˆ, laiˉ g'aˇ ngaˬ shiˍ ve yoˬ. Jawˇ ponˬ laˬ htaˇ k'o, saˍ laꞈ teˇ g'aˇ k'oˆ ve, saˍ laꞈ Siˉmonˍ ka tiꞈ taˇ ca lehˬ, saˍ laꞈ Siˉmonˍ ka tiꞈ te laˇ k'o, hpaˆ maˇ hpehꞈ-o ve k'oˆ ve, ngaˬ awˬ to law k'o peuˬ ngaˬ ka tiꞈ htaꞈ ngaˬ hk'a tiꞈ hk'a lehˬ yuˬ tiˍ ve yoˬ. G'a te daꞈ taˉ ve ka tiꞈ lehˬ peuˬ, a yiˉ uiˍ jaˇ ve awˬ hk'ehꞈ maˇ gaˬ ve law k'o lehˬ g'a te ve yoˬ. Iˉ uiˍ kaꞈ neˇ maˇ ka tiꞈ te daꞈ ve chi a yiˉ uiˍ jaˇ ve awˬ ceuˬ teˇ ceuˬ maˇ htaw la ve k'o, ngaˬ hui g'a yuˬ tiˍ leh g'a te ve yoˬ. Chi ve yoˬ ka tiꞈ tehꞈ k'oˆ taˍ ve yoˬ, awˬ viˉ teˇ hpaˍ-oˬ. Yaꞈ hk'aˇ, nawˬ hui hk'aˬ hk'e dawˇ le, awˬ viˉ teˇ hpaˍ-oˬ. Nawˬ ngaˬ hui chi teˇ hkui dawˇ nyi tcuh gaˇ ve le. Nawˬ ngaˬ hui ka tiꞈ htaꞈ hk'aˬ nyiˇ pawˆ nyi ma g'a luˬ jaw le. Nawˬ ve awˬ chawˇ, nawˬ ve yehˬ yaˇ k'a yaˇ, nawˬ ve yehˬ shehˍ hpaˇ yehˬ shehˍ ma teˇ hpaˍ, maˇ heˆ leh nawˬ ve awˬ chawˇ awˬ paˆ teˇ hpaˍ nawˬ htaꞈ ka tiꞈ te laˇ jaw ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ pa taw leh, ka tiꞈ htaꞈ pa taw nawˬ nyi ma g'a luˬ cawˬ laˇ. Teˇ g'aˇ le le cawˬ tuˬ yoˬ. Nyiˇ maˬ teˇ maˬ, na nyi hkawˇ nyiˇ maˬ teˇ maˬ. Hk'e te leh, nawˬ piˇ taˍ ve ka hk'aˬ nyiˇ pawˆ hpfuhˆ jaw le. Teˇ pawˆ kaꞈ maˇ hpfuhˆ jaw ve chaw laꞈ sheh ciˉ chiˇ nyi le. A ciˉ nyi a nyi laꞈ sheh. Ngaˬ ka tiꞈ teˇ pawˆ kaꞈ maˇ hpfuhˆ jaw k'oˆ ve chaw maˇ cawˬ. Ngaˬ ka tiꞈ pa taw nyi ma g'a luˬ jaw k'oˆ ve chaw laꞈ sheh chiˇ nyi le. Teˇ hk'e nyi a nyi a. Ka tiꞈ htaꞈ pa taw nyi ma g'a luˬ jaw ve k'oˆ ve chaw cawˬ leh naˍ, cawˬ le. Ngaˬ dawˇ ve teˇ le le yoˬ. Ka tiꞈ te taˍ ve tawˇ pa teˇ saˍ laꞈ iˉ caˇ ngaˬ hui maˬ ka tiꞈ te ve saˍ laꞈ ehˉ hko mawˬ daꞈ e tuˬ yoˬ mehˍ, faˆ bawˆ e tuˬ yoˬ k'oˆ leh k'oˆ daꞈ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ awˬ yanˇ teˇ saˍ laꞈ iˉ caˇ ve pa taw ngaˬ hk'aˇ ngaˬ nawˉ meuˇ juˇ a ve, saˍ laꞈ iˉ caˇ hto la saˍ saˍ hkuiˉ kaꞈ maˇ cawˬ. Ngaˬ k'o nuˉ kaꞈ meuˇ leh yawˇ htaꞈ lawˬ chehˇ a ve awˬ ti daꞈ ve pa taw leh, yaꞈ hk'aˇ yawˇ k'o maˇ laˬ ve, a ma pa taw maˇ laˬ ve le k'oˆ k'o hk'e la awˬ yanˇ cuˉ k'oˆ leh, cuˉ nehˬ veuꞈ awˬ yanˇ cuˉ nawˬ hpoˍ ca leh maˇ laˬ ve pa taw ngaˬ k'o ngaˬ tiˉ lawˬ leh yawˇ k'o hk'e la oˇ chi hpaˇ yawˇ hk'aˇ yawˇ k'ai awˬ hehnˇ neˬ k'o, hehnˇ neˬ dawˇ leh ka tiꞈ htaꞈ a yiˇ maˇ yuˬ leh teˇ hpehˇ pawˍ ve pa taw ngaˬ k'o leh, yaꞈ hk'aˇ saˍ laꞈ iˉ caˇ yawˇ a yiˇ maˇ yuˬ laˇ ve pa taw yawˇ k'o hk'e te hpehˇ pawˍ la pa taw ka tiꞈ pa taw nyi ma g'a luˬ ve k'oˆ yoˬ. Awˬ lawn k'o, ngaˬ ka tiꞈ htaꞈ maˇ haꞈ shaˉ ve htaꞈ pa taw yoˬ. Chi htaꞈ pa taw awˬ viˉ teˇ hpaˍ-oˬ, ka tiꞈ htaꞈ ngaˬ hui yonˍ g'a ve chaw awˬ ceuˬ aˬ htoꞈ ma cawˬ le. Teˇ ceuˬ, nawˬ ngaˬ hui htaꞈ ka tiꞈ te laˇ shehˍ hpaˇ chi a shuˍ le. A yeˇ uiˍ jaˇ ve teˇ maˬ yoˬ, awˬ viˉ teˇ hpaˍ le. A yeˇ uiˍ jaˇ ve chi teˇ maˬ yoˬ. Ka tiꞈ htaꞈ nawˬ ngaˬ hui htaꞈ ka tiꞈ te laˇ ve chaw chi teˇ g'aˇ a shuˍ, chaw chi teˇ g'aˇ htaꞈ nawˬ hk'a dehꞈ yonˍ g'a ve law k'o, yawˇ ve ka tiꞈ lehˬ nawˬ yonˍ hpehꞈ ve yoˬ. Yawˇ ve ka tiꞈ lehˬ nawˬ htaꞈ teˇ pawˆ nyi ma maˇ te loˍ laˇ ve yoˬ. Chaw chi teˇ g'aˇ a shuˍ le. Yawˇ aˬ htoꞈ ma kanˉ te ve le. Yawˇ ponˬ laˬ htaˇ hk'aˬ hk'e hpehꞈ ve le. Yawˇ ve awˬ liˇ awˬ hk'aˇ hk'aˬ hk'e cawˬ le. Yawˇ ve awˬ ceuˬ awˬ hk'aˇ hk'aˬ hk'e cawˬ le. Awˬ ceuˬ awˬ hk'aˇ kaꞈ taˆ e mehˍ, awˬ viˉ teˇ hpaˍ le. Chaw teˇ hpaˍ hpaˍ k'o hk'e le, awˬ yaˇ deˇ ve teˇ htaˇ awˬ pfuhˍ awˬ pi awˬ pi lonˉ awˬ pfuhˍ awˬ pi lonˉ htaꞈ kaꞈ deˇ k'ai ve yoˬ. Hk'aˬ hk'e k'oˆ le. Chaw chi teˇ g'aˇ chi awˬ hk'aw lo yawˇ ve awˬ pa lonˉ hk'e k'ai ve, yawˇ awˬ pa kaꞈ chi hk'e k'ai ve yoˬ. Ka tiꞈ cehˇ kaꞈ ve k'oˆ leh, awˬ pfuhˍ awˬ pi awˬ pa awˬ co-e htaˇ hk'a gaˬ kaꞈ k'awꞈ dawˇ k'awꞈ g'uiˇ k'oꞈ e chehˇ ve yoˬ. Chi pa taw leh, ngaˬ hui a yeˇ uiˍ jaˇ ve teˇ maˬ ka tiꞈ te ve teˇ maˇ yonˍ g'a ve awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ ka tiꞈ chi htaꞈ ngaˬ hui hpehꞈ la tuˬ, ngaˬ hui hk'a lehˬ shiˍ g'a ve chi aˬ htoꞈ ma le. Ka tiꞈ te laˇ shehˍ hpaˇ chi a shuˍ le. Chi teˇ maˬ a yeˇ uiˍ jaˇ mehˍ, awˬ viˉ teˇ hpaˍ. Awˬ hkuiˉ puiˍ liꞈ ka suhˍ maˬ liꞈ hpu teˇ taw g'a nyi le. 17 maˬ, 1 ถึง 19. Mehˆ kaꞈ maˇ mawˬ mehˍ. 1 ถึง 21. Ka naˉ ehˉ 1 te leh 21 maˬ le, awˬ viˉ teˇ hpaˍ, ka naˉ uiˍ 17 maˬ, ka naˉ ehˉ 1 te leh maˬ le. Teˇ geh na nyi shaˍ G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ. Aˍbraˍhanˍ a shaꞈ 86 hk'awꞈ gaˬ ve teˇ yanˇ, G'uiˬsha yawˇ geh laˬ leh k'oˆ piˇ ve, Ngaˬ lehˬ kanˇ paˆ uiˍ ve G'uiˬsha hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ ve tawˇ htaꞈ na yuˬ leh hteˇ ve cawˇ ve kanˉ te ve yoˬ. Ngaˬ nawˬ htaꞈ shaˉ caˇ te leh, maˇ maˇ cawˬ la piˇ ve yoˬ tehꞈ, yawˇ htaꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ. Aˍbraˍhanˍ lehˬ, yawˇ ve mehˆ hpfuhˇ miˬ chaˇ k'oˆ lo k'oˆ taˍ ve yoˬ. G'uiˬsha yawˇ htaꞈ k'awꞈ k'oˆ piˇ ve, Ngaˬ nawˬ htaꞈ hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ nawˬ htaꞈ leh nawˬ ve awˬ ceuˬ awˬ hk'aˇ teˇ hpaˍ htaꞈ te piˇ taˍ ve ka tiꞈ shaˉ caˆ htaꞈ hk'aˬ htaˇ kaꞈ shaˉ taˍ tuˬ yoˬ. Chi beuꞈ nawˬ kehˉ chaw hpehꞈ leh chehˇ taˍ ve Hkaˍnanˍ mvuhˇmiˬ chi ve hk'a peu-eˬ nawˬ leh nawˬ ve awˬ ceuˬ awˬ hk'aˇ teˇ hpaˍ htaꞈ yoˬ. Ngaˬ lehˬ yawˇ hui ve G'uiˬsha hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ. G'uiˬsha Aˍbraˍhanˍ htaꞈ k'awꞈ k'oˆ piˇ ve, Nawˬ awˬ to leh nawˬ ve awˬ ceuˬ awˬ hk'aˇ teˇ hpaˍ teˇ co-e peuˬ teˇ co-e ngaˬ ve ka tiꞈ tawˇ hkawˇ htaꞈ g'a shaˉ taˍ tuˬ yoˬ. Nawˬ leh nawˬ ve awˬ ceuˬ awˬ hk'aˇ hawˉ hk'aˆ paˍ hk'a peu-eˬ awˬ kuiˬ meuˇ g'a shawˍ ve yoˬ. Chi ve lehˬ, ngaˬ huiˉ ma awˬ kaˬ lo teh taˍ ve ka tiꞈ shaˉ caˆ awˬ heˆ hpehꞈ